令和トラベルから、AI 時代の話を頑張ってる話っていうのを前半でしていただいて、この後後半は加藤さんの方から、タイプスクリプト、バックエンドの話をさせていただきます。突然ですけれども、最近ブラウザで調べる人が減っちゃいましたよね。例えば、突然ですけれども、最近ブラウザで調べることがそういうので調べる機会が増えてしまって、ブラウザで調べることが、例えば、増えてしまったなと思っています。チャット GPT です。AI 時代ってブラウザでそういうので調べる機会が増えてしまって、ブラウザで調べることが減ってしまったなと思っています。ただ、AI 時代に関して AI 時代の SEO の本質は本当に変わらないと思っています。むしろ、ロボットが理解しやすいような、ただ、厳密な設計まして、AI 時代の SEO の本質は変わらないと思っています。むしろ、ロボットが理解しやすいレベルが厳密な設計とに実装の事例っていうのが高まったなと、ちょっと短い時間なんですけれども、紹介させていただきたい。弊社令和トラベルが、メインランクの順調に、愚直に出る事例っていうのを今日、ちょっと短い時間なんですけれども、紹介させていただきたいと思います。メインランクの順調に、早速なんですけれども、プロダクト紹介なんですが、これを我々令和トラベルはニュートという旅行予約アプリを開発しております。早速なんですけれども、プロダクト紹介なんですが、我々令和トラベルはニュートという旅行予約アプリを開発しております。おかげさまで満足度ナンバー1をいただきまして、プロダクトはいくつかあるんですけれども、海外ツアー予約をこんな形でですね、トップからですね、リストビューの中からツアーを選んでいただきまして、ツアーの詳細ページから日付を選択すると、もうすぐ予約できると。大手 EC サイトでミネラルウォーターを買うぐらい簡単に海外旅行を予約することができます。他にですね、旅行ガイドというものも提供しておりまして、お客様の旅行体験がもっと楽しくなるような幅広い役立ち情報を発信しております。本題のですね、SEO 対策を愚直に取り組んでいる例の一つ目なんですけれども、URL 設計を結構頑張っております。観光業あるある、旅行会社あるあるの地理階層の URL を採用しておりまして、例えば、スラコリアだったら韓国の基本情報ページ。この右側にあるような感じなんですけれども、基本情報ページ。スラコリア、スラソウルだったら韓国ソウルの基本情報ページ。そして、スラコリア、ソウルのスラスポットだったら韓国ソウル、韓国スポットですし、スラレビューだったら韓国ソウルの地域レビュー。スラコリア、スラソウル、スラマグだったら韓国ソウルの先ほどの旅行ガイドを提供していたりしますと。で、これって、やるようによっていろいろあるんですけれども、例えばスポット配下にいろいろ詰めたりとかですね、マガジン、韓国旅行ガイドっていう、サブディレクトリに切って、その下に配置することも全然できるんですけれども、これはコリアやコリアソウルの配下に集めることで、その SEO の評価を集めております。で、これがですね、結果的にはこの時代に AI 時代にですね、AI が理解しやすそうな URL になったなと感じております。で、こちらもですね、韓国ソウルの旅行ガイドって別プロダクトなのに、この URL 設計どうやってるかって言いますと、このようにですね、ツアーと旅行ガイドが別プロダクトを別ドメインでホスティングしてるんですけれども、これをモノリポで管理しています。で、これをこの手前のですね、インフラ層でリライトコンフィグをちゃんと設定しまして、スラコリアで、スラコリア、スラマグが入ってきた場合だけそっちの方にリライトするみたいなこともやっています。これ実は全然皆さんよくやってることかなと思いますけれども、これだけじゃなくてですね、実はいろんなページもすごいリライトを書きまくって、いろんなお客様の関心に寄り添ったページを作成しております。例えばなんですけれども、スラツアー、スラコリア、ツアーエアラインだったら、そのJAL を使った韓国ツアーでしたり、エアポートでしたら、成田発の韓国ツアー。例えばスラブレイクファストだったら朝食付きのツアーっていうのを、もうそれぞれお客様の興味関心に沿ったページを用意することで SEO 的な評価も高めることを頑張っております。SEO 対策の愚直に取り組んでいる例の2つ目として、徹底したサーバーサイドレンダリングを取り組んでおります。メタダクであるタイトルやディスクリプション、カノニカルなどを確実にサーバーサイドでレンダリングすることで、AI が、確実にリランクすることで AI がクローリングがちゃんと実施されることを保証しています。今の時代って AI でのチャットで結構いろいろ聞くと思うんですけれども、その時に AI の、チャットベースの AI エージェントがちゃんとそのクライアントサイドのレンダリングを待ってくれるかというと結構懐疑的だと思っていて、その最初のサーバーサイドレンダリングの時点で全部の情報を持っているっていうのを頑張って実現しています。
で、node ではですね、令和トラベルでですね、ミドルウェアでちゃんと URL のクエリを無理やりパスに変換してるって結構変態的なことをしていまして、ツアーサーチとかデスティネーションっていうこの URL のクエリの部分をパスにわざわざ変換して、それを、これは getStaticBlocks っていうそのバーセル、Next.js の制約もあって、ちゃんとミドルウェア側で、パスに変換して、それでサーバーで処理して、その情報を、最初の、レンダリングの時に提供していくみたいなこともやっております。今の時代だったらもう RSC とかいろいろできると思うんで、ちょっとそこら辺できないかなっていうのを取り組み考えております。でその他もろもろ SEO 対策結構やってて、パフォーマンスでしたり、キャッシュ戦略でしたり、CMS とのスムーズな、フェッチングの部分の、統合処理とかも結構やってますし、構造化データも考えて入れたり、内部動線を強化したりとか、でそもそも異常検知を頑張ったりしたりとか、でコンテンツも AI で、量産して AI でレビューの品質底上げとかもしています。あとちょっと言い忘れたんですけども、PR も結構デビン使って、私すごいデビン大好きなんで、デビン使ってどんどん改善を繰り返しています。で何が言いたいかって言いますと、やり方は結構変わってきた。ですけども、結局 AI 時代でも SE の方針は全然変わらないと思っていて、それを愚直に、一個一個やることが大事なのかなと思っております。はい、短いんですけれども、AI 時代でも愚直に SEO 対策してますよという話をさせていただきました。で結構技術的に、チャレンジなこともしておりまして、もちろん、Next.js の、制約もあって、それをどう克服するかみたいな結構狭い話ではなくて、もっと抽象的に、使っている、フレームワークをどう技術的に克服していくか、SEO の要件をどうやって実現していくかというところも結構面白いところかなと思っております。でもちろん、既存の SEO 対策だけじゃこの時代やっていけないなと思っているので、AI 時代ならではのプラスアルファ、例えばなんですけど、LLM.text とか、MCP サーバーを自前でホスティングするとか、あとは、AI チャットベースの購入体験をしていくとか、そういうところもどんどんやっていこうかなと思っております。以上です。ありがとうございます。最後に宣伝なんですけれども、ブースでガチャやってるんで、なんと当たるのは、50% オフは当たる可能性あるので、ぜひブースに来てください。以上です。この後後半、ローズなんかにあります。So my part will be in English. So let me introduce myself. My name is Rodrigo Ramirez. I'm a senior engineer at Reva Travel. I'm originally from Argentina, and I have been working as a full stack developer for more than 15 years. I joined Reva Travel in 2021 as the first backend engineer. At the time, I was responsible for defining the tech stack for our backend and for building the entire service from scratch until we release it into production. After that, I moved to the front-end side, where again, I have the responsibility to choose the tech stack and build our website. Now I work across all teams, focusing mainly on the overall architecture of the service. Today, I want to share how our backend is evolving into a TypeScript AI-based development and driven development, and I will show our architecture changes, how our architecture changed, what problems we face, and how we are preparing for a future where most of our code is generated by AI. This is our tech stack in Node. We use TypeScript for the backend and frontend. We made our tech stack choices in 2021. We decided to use TypeScript for development speed and to allow all members to be full stack by default. Backend engineers code the API and the UI using TypeScript, and we don't use any framework for backend. Our API runs on top of Apollo Server and Express. We use Google Cloud for infrastructure, and we started with a modular monolithic architecture. Over 4 years, we went from a single product to multiple products, and from a small team to one team per product. And we started with a simple modular monolithic architecture, and the goal was the speed and to ship the features fast. Engineers had the freedom to code following only a minimal rules.
And that flexibility helped us a lot at the beginning, but then now that we are in the AI era, where around half of our code is generated by AI, we needed some way to keep the quality and the consistency while increasing our development speed. So how can we move even faster and still ensure the quality and consistency? That was our challenge. AI can now generate code faster than what we can review, so manual review doesn't scale. Or flexible coding style, giving freedom to the developers. It makes AI to make mistakes, and it also takes time to review it and fix it. We realized that we need rules, validations built into our system itself. So the generated code is already correct by design and not fixed later. So why we choose TypeScript before and why we think, or at least I think, that TypeScript is a very good choice nowadays. So TypeScript became the natural foundation for a system, and it catches errors early with static typing. It has a simple syntax that the AI models and engineers understand well, and a rich ecosystem full of linter, like code generation tools, AI integrations, etc. It is the same language for backend, frontend, mobile, and even to build AI agents, which means one consistent and consistent for everything. And this single language helps the engineer to be full stack by default. That is what we expect nowadays using AI. Now I will share our transition from monolithic to monorepo. So our old modular monolithic architecture works, but scaling was hard. So all products live in one system. Modules could call each other freely, so we have coupling issues. One deployment for all the products, so we have no isolation. And AI code agents learn from this unclear structure, so generating similar problems but faster. Also, our API and UI were in different repositories, hard for a code agent to see the whole picture and generate the correct code changes. So as solution, we moved to a typical TypeScript monorepo. Each product is now in its own apps, so under the apps folder. And the shared logic lives inside the package folder. So clear import rules define what can connect. And now we can build and deploy our apps individually. And this structure helps both humans and AI. The AI knows where to place the new code and how to follow the import rules or boundaries for our system. This is a simple example, before and after. As I mentioned before, we moved from a modular monolithic architecture to a typical TypeScript monorepo. So our apps folder holds mainly our presentation logic, the GraphQL or REST endpoints, and our package folder holds the business logic divided by package. Separating the presentation logic allows us to have one product importing functionality and reuse the functionality from the necessary package. And using the workspace package helps us to clearly define and enforce what we can import, ensuring the clean and maintainable dependency boundaries. Then we also needed to organize our code, not just the folders. And for that, we decided to go with a typical clean architecture approach. Inside the monorepo, every package follows the same clean architecture. We have the 4 layers: the domain, application, infrastructure, and presentation. The presentation layer lives in the apps folder and is completely decoupled from the business logic. We use facade to connect the layer safely. So facades are like entry points to our application. You can think about a master object or master service class. And with this, the AI code agents can generate the code layer by layer, define the domain. Then we define the use case, and then the infrastructure and the presentation layer. So this consistent pattern
is something the AI already, so it can generate the code correctly inside each layer. So work by steps. Another approach that we are trying is the contract as code. To make communication clear between the layers, we use contract as code. For example, for the TypeScript types, the models or system, so AI can code with the right inputs and outputs. We use the facade to control how models communicate and AI follow those boundaries. And GraphQL schema to define our client APIs. And with code generation tools, from that GraphQL schema, clients can generate the types. So the backend and the client stay aligned. We also are trying Prisma to give us schema-based types for the database and solve validations. So the inputs easily, we can validate the inputs easily and generate the type as well at the same time. So this is a basic idea of the contract. It's a simple representation. In the left side, we have the domain model, where just with TypeScript type we define how it looks. And in the right side top, we use salt to define the input validation and using the infer to get the type from that input. And the right bottom, we have the interface to represent the facade with only the method we allow other packages to consume. And here in the left side, we have the GraphQL schema, also defining the interface that the client will consume with the respective mutations, like the entry points, specifically for the clients. And the right side is the Prisma schema about modeling our database. So with this contract that can be generated by humans or by AI in the planning mode, it allows easily humans and AI code agents to share the same understanding. And if the contracts are respected, then the internal code is less important. So the rules and the plan ensure the consistency of the code generated. To really ensure that all code is generated as expected, we need validation rules and testing strategies, because AI code agents can still make mistakes. So to validate that the generated code really works as expected, we have a layer-based testing strategy. So the domain tests the business logic, the application, the test integration between the use cases, and the presentation, the end-to-end test to verify the inputs and outputs. It also allows us to define what to mock or not to mock in every layer to focus what is important and make the test much simpler. With this, AI code agents can generate the code by layer and then use the test to verify the functionality before moving to the next layer. So TypeScript also gives us extra checks. So the linters, the import rules, formatting. So AI code agents can see, can build the builds or linter errors and fix this. So the impact of a change can be detected easily. In addition, we use Cloud Code and sub-agents to review our code. So we double check after the code is completed that the AI follow correctly or architecture rules and the original plan, etc. So humans focus only on the design and intent, not every line of code. Quality isn't added at the end, it is built from the start, from the design. So now to share some conclusions. We are in progress adopting the new AI-driven strategy in our backend, but the direction is clear. So the TypeScript is our foundation, one language for backend, frontend, and AI agents. So part of our system are already following the new architecture, and others are being aligned. So we have legacy code, but now we have also the rules. So doing the migration incrementally is possible using AI. And today, about the 50% of our code is generated by AI, and depending on the team, we are reaching 90%.
The combination of the system design, the contract, TypeScript is already improving the quality and speed for our team. And TypeScript truly connects the humans and AI. It is the common language that keeps everything aligned. And the transformation, the real transformation is cultural. I think the engineers are shifting from writing the code to defining the architecture, the rules, and the requirements. So TypeScript lets us to express those rules clearly. Types, contracts, boundaries, the AI can follow. When the AI code fails, we don't fix the code. So the AI code agent fails to generate the code. We don't fix the code directly. We improve the rules, the contracts, and generate the code again. So each interaction makes the system smarter and more consistent. So we are improving, we are moving towards a self-improvement loop, where better rules produce better code. So humans define the system, AI builds it, and TypeScript connects them. Thank you for listening.